Apa saja yang kita belum lakukan, Alles wat wij nog niet gedaan hebben, pasti kita rencanakan dulu, bukan? die leeft nog in onze gedachten, klopt dat? Nah, orang yang hatinya pahit, Degene met een bittere, orang yang hatinya jahat, met een wrok koesterende hart. mendengar apa saja, melihat apa saja, berpikir apa saja, Wat je ook hoort en wat je ook zegt, wat je ook ziet, selalu jahat yang keluar. resulteert altijd in slecht. Dan orang seperti itu ngelihat siapa saja, En zulke persoon, maakt niet uit wie, waarnaar hij kijkt, pasti jadi jahat. dan wordt het een paarden. Karena dari dalam hatinya yang seperti itu. Vindt zijn oorsprong in het hart. Maka itu mari kita jujur pada diri kita sendiri. Daarom laten we eerlijk zijn tegen onszelf. Siapa yang ada di pintu hati kita? Wie wacht er voor de deur van onze hart? Kasih, Is het liefde, pengampunan, vergeving, kemurahan, goedheid, atau kemarahan, of is het wrok, atau iri hati, of jaloezie, atau sakit hati, of bitterheid, atau kecemburuan. of jaloezie? Setiap kita tahu dengan persis siapa yang ada di pintu hati kita. Zelf kijken. Nah, waktu mereka itu ada di pintu hati kita, Op dat moment, als die personen dan voor de deur van onze hart wachten, itu belum dosa. dat is nog geen zonde. Maka itu Kain diingatkan oleh Bapa di surga. Daarom krijgt eigenlijk Kain deze advies. Belum dosa. Dit is nog geen zonde. Kain belum membunuh Habel. Hij heeft Abel nog niet. Tapi si pembunuh sudah di depan pintu hatinya. Maar de moordenaar wacht al voor de deur van zijn hart. Di sini kita melihat Papa itu baik luar biasa. Hierin zien wij onze vader. Papa masih memberi kesempatan. Onze vader geeft nog eens een kans. Saudara, maka itu semua bentuk godaan dosa. Dus alle beproevingen van zonden, Lagi sekali dengarkan ini. moeten we opletten. Semua godaan dosa Alle soorten zonden met hun beproevingen. itu belum dosa dan bukan dosa. En dat is nog niet een vorm van zonde. En dat is ook niet een vorm van zonde. Dia baru jadi dosa Die wordt pas een zonde ketika kita buka pintu hati kita. de deur van onze hart openen. Walaupun saat itu Papa tahu Kain sudah punya rencana membunuh. Ook al weet vader op dat moment dat hij eigenlijk loopt met moordplannen. Tapi belum dibuat. Dat is eigenlijk, Masih ada kesempatan untuk dia bertobat. er is nog een kans om te bekeren. Selanjutnya, enggak mesti ayat 7. Tetapi jika engkau tidak berbuat baik, masih kata yang tengah itu. Doch indien gij niet goed handelt, Nah, ini belum dosa, perhatikan. dit betekent dat hij nog geen zonde gepleegd heeft. Maka dosa sudah mengintip di depan pintu. De zonde als een belager aan de deur. Ia sangat menggoda engkau. Wiens begeerte naar u uitgaat. Nah, di sini letak kuncinya. En hierin verkondigt de Heer sleutel. Tetapi engkau harus apa? Berkuasa atasnya. Doch over wie gij moet heersen. Cuma ada satu di antara dua. Er is alleen maar één optie. Siapa menguasai siapa? Wie heerst over wie? Renungkan ini baik-baik. Kijk en denk. Tipis sekali perbedaannya, saudara. Heel dunne verschil tussen die twee. Begitu godaan itu mengganggu sekali. Die belager begeert naar ons. Bisa perzinahan, Je kan misschien wel bisa judi, mabok, misschien al je dronkenschap en dat soort dingen. kemarahan, Al het kwade dingen. emosi yang meluap, Zoveel explosie van onze emoties. kebencian. Onze haatdragen. Ingat, ini belum dosa. Dit is nog geen zonde. Dan ini bukan dosa. En het is ook niet een vorm van zonde. Karena masih di luar pintu hati kita. Want het staat nog aan de deur. Tapi di situ kita harus cepat memilih. En daarin moeten we een keuze maken. Siapa yang menguasai siapa. Wie heerst over wie? Betul, saudara?
Nah, saat-saat yang kritis itu sangat menentukan. Dit is een kritieke moment. Het is heel bepalend. Sederhana sekali. Dit is eigenlijk heel simpel. Kalau kita bisa berkuasa atas dosa itu, Als wij in staat zijn om te heersen over die zondebegeerte, maka kita yang menang. dan zijn we het over. Berapa hari yang lalu saya dapat SMS bagus sekali. Enkele dagen geleden kreeg ik een hele mooie sms. Dikatakan bahwa antara uang dengan kita Tussen geld en ons, itu seperti kapal di laut. het is net als schip aan de grote oceaan. Kemarin kami ke Volendam, Gisteren waren we naar Volendam, beku semua laut itu. dus alles is bevroren, Semua kapal nggak bisa jalan. geen enkele schip kan varen, Terus kena es semuanya. dus alles helemaal opgepakt met Terus di pinggir laut itu saudara tumpukan es. Wow, besar-besar. direct aan de wal liggen stapels van brokken ijs. Saya belum pernah melihat ada es sebanyak itu jadi ombak yang jadi es. Ik heb nog nooit zoveel golf die ijs geworden is. Betul-betul belum pernah lihat seumur hidup Ik saya. heb nog nooit in mijn leven gezien. Ternyata orang Belanda juga bingung lihat itu. Het blijkt dat zelfs de Hollanders dat nog nooit gezien hebben. Karena banyak orang Belanda yang foto-fotoan di situ. Ze maken zoveel foto's daarover. Saya pikir mereka turis. Ik dacht, ze zijn toeristen. Loh enggak, kami tinggal di sini, mereka Nee, bilang. we wonen hier. Bayangkan. Moet je je voorstellen. Nah, kenapa saya ceritakan itu? Waarom vertel ik dit? Supaya kita belajar untuk kita menang dalam hidup ini, saudara. En leren Bahwa yang namanya dosa wat zonde heet, itu belum dosa is nog niet een zonde, kalau dia masih di luar. nog buiten mag. Dia menjadi dosa Hij is pas zonde geworden. setelah kita buka pintu. Eenmaal dat we Nah, ini tipis sekali. het verschil is heel dun. Untuk kita harus berkata tidak Op het moment dat wij nee moeten zeggen, kepada siapa kita berkata tidak dan kepada siapa kita berkata ya. moeten wij opletten. Wie krijgt onze nee en wie krijgt onze ja. Kalau kita tepat ngomong tidak kepada iblis Als we de juiste keuze hebben en we zeggen nee tegen de duivel, dan ya kepada Papa di surga, en we zeggen ja tot papa in de hemel, siapa yang kalah? wie is de verliezer? Pasti iblis. Zeker de duivel. Simpel, bukan cuma iya dan tidak. Het is toch zo eenvoudig. Kepada siapa tapi? Tegen wie zeg je? Nah, kembali kepada SMS itu. Terug naar die sms. Jadi antara uang dengan kita Tussen geld en ons seperti kapal di laut. verhoudt zich net als een schip op de zee. Kapal nggak bisa jalan tanpa laut. De schip kan niet varen zonder de zee. Ya, kalau di kamar mandi kapal-kapalan namanya. Het is alleen maar als het een badkuip is, dus een speelgoed. Nah, Schip. kapal itu kita, En dat schip, dat zijn wij. laut itu uangnya. Waar is om te varen, de zee, dat is het. Hidup kita perlu uang. We hebben geld nodig in het leven. Nggak ada orang hidup nggak perlu uang. Geen enkele persoon kan zonder geld. Mati saja nggak ada yang gratis. Zelfs doodgaan om begraven te worden is niet gratis. Pak Gembala, pemakaman paling murah di Belanda sekarang berapa? Paling murah. Wat is de goedkoopste Orang mati itu bayar berapa? regeling? Ya kapan lah terakhir kubur orang kapan? Saya tanya gitu aja sudah. Mati itu berapa paling murah? Siapa yang tahu? Ya. Kost het om dood te gaan? Wie weet. Berapa ribu? 2.000? 5.000? Minstens 5.000, 6.000. 2.000 bisa. Oke, pakai kardus juga boleh lah. 2.000 atau 5.000? Is het 2.000 of 5.000? Pak Gembala kapan terakhir ngubur orang? Lu enggak ya, ukuran biasa aja. Di sini berapa? Biaya mati. Berapa? 2.000, 5.000. Oke, ambil tengah-tengah 3.000 dah. Oké, laten Iya. we zeggen 3.000. Saudara, semurah-murahnya 3.000. Op zijn goedkoopst kost het 3.000 euro om dood te gaan. Nah, itulah bukti Dat is het bewijs bahwa manusia itu perlu uang untuk hidup.